Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat, mayong gabi, kamusta naman mga panangga na muntag para mati region-wide mga panagag kita sa nabilin isa kaunas. 4 minutos karong adlaw, Miyerkules, sa 26. Miyerkules naman ng edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinahandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sininga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sininga pagdurong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, letter entry, record of events. Opisyal nga naman nga nabalhag sa libro sa aton kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang pulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sining mata kag durunggan oras sang kagabiyon ang ato sining Patrol 2. Ang ato sining Crosswind Patrol kay na pa nagkalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat gabantayan kag ato naman liwat himulsuhan ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules edisyon, buylog na ito na puwersa aksyon, Edinaboso. Back to back sa ito nga piloto, aksyon Papang, Nixon Tahom. Update sa mga balita nasyonal kag international. Dala ang update naton sa COVID-19. Inaginatutukan ni Aksyon ang Defensor. Opda magkita sa ato sining nga mga technical partner diri sa studio A Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM,
Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, off din niyo ako sa labilini sa kaoras. 2 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Mabulubugnaw ang panahon sa gihapon diri sa siyudad sang Bacolod. Inilang kaponano nagwaswas ang mabaskog gaulan. Pero kadali man lang siya. Why gid man siya magdugay. That's why ang bulan kay na nga sili nila lunar eclipse. Nakitaan pero do medyo buron-buron kay may mga gamay-gamay nga nagakapol-kapol nga mga anod bla. Nga may dala nga manipis nga galom. Why na to ang low pressure area, natunaw na to. ITCZ, gihapon ang paulan sa pilakabahin sa Western Visayas, particularmente diri sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. That's why nga ti halong kita gihapon ha. Ayaw lang mangin complacent. Hindi lang mag salig-salig ha. Hindi man niya kuno nagapangaman ka, ha? Sabi na gid nga ang padayon nga pag randadi kag pagwalda-walda sang virus nga COVID-19 nagapadayon sa bilog nga Western Visayas as of broadcast time, as of 4 o'clock karon nga hapon. Sa bilog nga Western Visayas, may ara na kita kapin sa 44,777 ka mga nangin biktima na sang COVID-19. Base sa datos sang Department of Health, Regional Office 6, 37,272 na ang nag-alayo, kag may ara na kita patay. Sa bilog nga Western Visayas, naglabot na sa 1,087. Sa karon nga adlaw, Mayo 26, Miyerkules, ang Iloilo Province ang nagapanguna gihapon na may 110 kabag-o nga record sang COVID-19. Sundan sang Bacolod City, may 96. Iloilo City, 82, Probinsya sang Capiz, 48, Probinsya sang Antique, 34, Probinsya sang Negros Occidental, nagamay-gamay na, 27, ang Probinsya sang Guimaras, mas may pinakagamay man na record as of today, 11 lang ang ilas ni na record subong adlaw. Sa kabugusan sa pungsod Pilipinas, 1,193,976 ang nangin biktima na sa COVID-19, 1.1 million sa bilog na nga Pilipinas. Ang nagalayo, naglabot man sa 1,127,770. Kag sa bilog nga Pilipinas, may patay na. Nga naka-record kita, naglabot na sa 20,179. So, muna nga sa gihapon, although nga kung lantawon tang sitwasyon, i-compare sa nagligad nga mga binulan o nagligad nga mga sinimana, may pag-adjust gamay as far as biktima sang COVID-19 ang paghahambalan. Muna gani nga i-sustain tamang gyapon, pabalik-balik, rejoinder, reminder, sundon talang gyapon ang health protocol. Durante nga wala pa kita
injeksyonan sang baksin. Iban gani nga mga pungsod to ho, tagpila kagatos kalibo. Ang mga baksin nila daw wala pa gani niliyagin ma-inject sa mga tao. Sa ila to pumuluyo, no? Yung ginakulbaan nga ining ginatos kalibo nga mga vaccine by August, kung hindi pa ini maubos-ubos, pat ako kung nato kayo nga pungsod ng nalantaw ko kay ina, I think Hong Kong. Di lang ko sure, no? Ma-expire ng ilang vaccine, abak mong sobra 800,000. Kaya ang iban to hindi mapa-injection sa amuto nga vaccine. May mga utod kita yung pislian sa vaccine, no? Kung nga damo nagkakalamatay sa COVID-19, bro. May mga utod pa kita nga pislian sa vaccine, why labot, may iba niya nga hindi kigani magpapakuna. Gani ka silinto kay nasang taga World Health Organization, WHO nga atong vaccine sa isa ka lugar, sa isa ka pungsod, na manog expire ang ila sini nga vaccine, base maayo man lang to sa Pilipinas, magpapadala diri sa aton, kay kilang nalong tatuya. Kung wala sila kang hindi nila gusto tuya, asahi sang vaccine. Ang Pilipinas, ti sa pagkabatuod lang, ginakulang kita gyapon sang vaccine di. Kabay pang ang diri sa ato sa Pilipinas, din pa siguro sa mga authority na hindi mausik ang vaccine na nag-aabot diri sa aton. Once and for all, ubusog gininilatanan ang kutob sang vaccine nga diri sa aton nga nagalabot sa Pilipinas, ginbulig sa Pilipinas, nga i-inject ginaton sa aton nga mga pumuluyo. Kanugon si Pablo to sa isa ka pungsod, ginatos kalibo mo. Ang posible ma-expire nga vaccine. Ang ila ito yung pumuluyo, ito nagapili pa sa isa ka branch ng vaccine, tiyamak mo na ya. Kasi nga na sa Pilipinas, kung hindi ka muna, amo na lang nabi, padala na lang sa amon di. Ginayo to sang pungsod Pilipinas sa World Health Organization, kung hindi sila magbaton sila nga bakuna, o ina nga klase sang vaccine, ipadala na sa Pilipinas. Kaya ako pa na yung mabulig di. Sa pagkamatuod, again suliton ko, kulang kita gyapon diri sang vaccine. Sa Manila, doon nagabat-amat, naging man gani reduce ang number of cases ng COVID-19 victims. Pero ang mga hospital dito sa Metro Manila, sa Luzon, daw nagadamo gyapon ang mga pasyente. Timing man kay daw sa report kay inato sa Action Firing Line, sa report na Action Del Salazar, daw aprobado na sa second reading ang House Bill 1647 ni Congressman Greg Casataya. Nganing House Bill nagasiling nga magapatindog kita diri sang ginatawag nga hospital, kung tawgon Bacolod General Hospital. Yara na sa second reading, hopefully sa third kag final reading, mapurbahan na ini, at least ang makabenepisyo diri, Bacolod nun. Bubuluyo sa syudad sa Bacolod. Muna yung mga programa nga luyag ta, updan, kangamuyuan, na matigayon initanan kay ang makabenepisyo sini, kumadayon ang Bacolod General Hospital, sa ginapropose nga House Bill ni Congressman Greg Casataya, kita diri tanan na pumuluyo sa Bacolod ang mabinipisyuhan. Kasi sa pagkabatuod, given naman na yan, ang aton diring hospital gobyerno, ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, sa pagkadamo-damo sang pasyente. Alawas na sa Tagsaka Ward, iban gani ara na sa ali ang mga pasyente, kaya hindi na makomodate sa hospital mo. Magluwas ang COVID, damo pa yung mga balatian nga
mga pumuluyo naton nga gyapon dira sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Man gahibi yang adlaw, gahibi yang gabi, nawaay sa mag-abot rin nga ambulance nga mag-deliver sang pasyente. Iban mga lagyo pa na kaning nga lugar mo. Si Pabla, iban taga Canlaon City, kakalambot pa na di. Dala sang ila pasyente sa Corazon Locsin. Mga taga Valle Hermoso, kakalambot pa di ambulansya nila di para magduloon lang sa pasyente sa Corazon Locsin. Kaya muna nga perwisyo. Muna gani nga natin nga alaman ko, kadiri sa ato sa probinsya, may mga district hospital man kita diri. Maginapatindog sa ibang nga banwa, sa ibang nga syudad. Pero nga ang ahaw lupot, ahaw na tuno kalansang, ipadalagi dis Corazon Locsin. Kaya ang rason, kulang sila sa equipment, kulang sila sa bulong, etc. Kung mga muna man lang na, ipasira tara ng district hospital Di ba? Ano man ang pulo sa district hospital taman? Rasyonal ta perme kay kulang sila doktor, kulang sila nurse, kulang sila equipment, kulang sila bulong. Kung mo na perme ang rason ta, ano na siling ko liwaton ko, man na ipasira ta ng district hospital para nga may rason kita nga magbaton dire ang Corazon Locsin. Kasi wala naman ito yung hospital sa mo nga banwa, sa mo nga syudad. Sa tuod lang, yun ay prangkana yung istorya. Ako manog bata, kung kisa nga daw masarangan na malangani sa isa ka district hospital, i-repair pag-ibig sa Corazon Locsin. Ako isa lang, tawon mo pasyente, taga-uma, taga-bukid. Nabisa ka na magtabok ti sa pedestrian lane, ga atras sa banti pa, nadlock madala sa kaslakyan, taga-bukid mo. Naanad sa bukid yung white way sa lakya kung magtabok sa dalan. Ang yan ito sugata, ito karusa Yung nagkarga na sa dalagko ng mga tonelada sa tubo. Ito kung ibutang po na sa Corazon Locsin, taga-bukid, ang buwas hindi ngangalan din sila. Kaya nga, ati ba mas nakabalo? Parang kanay, damo ko ng eksperyensyado di sa Corazon Locsin. Kaluloy na kusang mga taga-bukid. Wala na perme ko mga pulo parinti kita sa Bacolod, kasi makabulig-bulig si mo. Kung ikaw labi isa di karon. Dito ko sa pinakaputok-putokan sang halimbawa, bukid sang Kabangkalan. Pasyente mo, daloon mo di, mano ka di, mga nga. Ako gani inugbakal sang bulong ka pasyente mo, di ka pakabakal man. Sa pagtabok mo sa dalan, doon nagalang-alang ka pa. Babungguan ka pa, tasili mo, sala mo pa. Una bla. So dapat ini mga district hospital ta sa mga syudad, sa mga banwa, dapat will equip ini sila. Para nga ba piyan-piyan mo din kagutok sa Corazon Locsin, no? Eksperyensya ko, nakasulod ko da. Mga pasyente, iba na rin na sa ali. Ang alagyan nga dapat agyas ang tao. Para talaga ka-3 hilira. Kaya mo dumduman mo sa urab lang chimpo gira. Matarang nga pirason sa gira, matarang gahilira sa sagwa sa ospital kasi kadamo-damo na nga pasyente nga may mga natiruan. Ano bla? Kung ni pasalamat na ni kay Congrego kung ma-aprobahan ini sa third kag final reading, ibisan paano, ang congestion sa Corazon Locsin, mabuhin-buhinan. Kasi abis Congressman Bing, si Congressman Greg Abida, si Mayor Bing, or si Vice Mayor Elsed, aton nga mga city councilor, basta gabi nga ang tanan nga mga taga-Bacolod, nga mga ospital, dili na lang kamuyaw sa pag-ot ang ospital, Bacolod General Hospital. Sa pagkamatuod lang, pagluwas ka dako ang budget ka kwaon mo di sa pagpatindaw sa ospital, kaya lang ospital mo will equip man Kompleto sa nurse, kompleto sa doktor, kompleto sa bulong, kung pwede lang, kompleto sa facilities man Diba? Dako-dako pa ni magasto ni Congressman Greg Casatrayan kung ni kaso nga madayon niyang papatindog sang Bacolod General Hospital.
Bisan paano ang kagutok sang Corazon Locsin di mga buhin-buhinan ta kay ang tanan nga mga pasyente nga taga Bacolod dira na lang ibuslog sa Bacolod General Hospital nga patukuron ina sa pagpanikasog ni Congressman Greg Asataya. Muna yung mga proyekto nga dapat ta-updan. Kaya nga ang makabenepisyo hindi si Kong Greg, hindi si Mayor Bing, hindi si Vice Mayor El Cid, hindi ang mga city councilor, kundi ang mga Bacolod noon, especially ang mga pigado. Wala? Ano mo na ang matudtuod nga sitwasyon. Tamo sa mga proyekto di si Kong Greg sa Bacolod nga dohalos na ang nakabenepisyo Bacolenyos gidya. May encounter karon nga hapon to sa kuano sa Himamaylan City. Nga hapon may encounter to sa ano to Sitio Bugo, Barangay Buena Vista, Himamaylan City. Pito to kuno ka MPA ang na-encuentro sang 94th Infantry Batalyon sa Philippine Army. Nilagyan nga hapon kay patigayon sang combat operation ang 94th IV ng Philippine Army ito sa may sitio Bugo sa Barangay Buena Vista may mailan inilang hapon nasugata nilang pito niho ang mga ginapatihan na New People's Army. Pag sukatan nila, bakbakanay din mga 10 minutes. Ang bakbakanay, kami naguntat, resulta, wais ang casualty sa bahin sa Philippine Army, pero may isang killed in action sa bahin sang New People's Army. Way labot, may na-recover silang isa ka M1 Carbine rifle kag pilato duha ka caliber .357 pistol. Personal belonging sa mga NPA kag according sa taga 94th IV sa Philippine Army after some 10 minutes nga bakbakanay do din nag-withdraw sa sapa-sapa sang barangay Kabadyangan, Himamaylan City ang mga nabilin nga NPA. Subo mo ni sa part sa NPA ni kati napat-chance law. Course kaya ang subo pag inadidi Pilipino kag Pilipino ka-enkwentruhanay tungod sang lain-lain nga ideolohiya. Kutsa no pa ni tapos ng amonesahe nga mga kaso bla. Mag-enkwentruhanay kinanglan lain nga rasa. Mag-enkwentruhan na yun. Although nga lain man ini sila yung may lain man sila pagpati kag ideolohiya katakos ka dudubong mo nga ti Pinoy kag Pinoy man eh. Nagapirat sanay lang kaya makmuna no. Be it military mamanapatsyan, be it man ang NPA nga mapatsyan ito ko lang tawon ta ini ang mga nagkalamatay ang nagkalapilasan Pilipino man tanan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:17 na. I-check na ito sa Ringa Patrol 2, ang ito sa Ringa Crosswind Patrol. Ang report ng Aksyon Ed Dinaboso Observation Report sa Patrol 2, ginadulong sa inyo sa kalawan sa D3 Bayo. Kabaloon tayo sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa Miyerkules nato sa Ringa Pangalagad, may gabi dira sa kay Ronnie Mananghaya. Ara sa Hufuf, Saudi Arabia. Galantaw sa aton si Junior Villaruel Auguyop. Tamiyan lang si Briggy Boy. Negros Best Patch official page sir. Ay na. Iboni Butcher sang Germany.
Naka-share na, kag nakapacheck attendance lang. Ricky Ramos da, may gabi ko no. Sa kay Jocelyn Libon Dispoho, Toto Alex Montesa, Hazel Uhilia, Agsam Doromal Abigil. Sila sa Cavite, ara sila. Welma Inocencio Cabarles, check attendance lang. Si Dina Dicky Prito. Adina Dicky Prito da sa Barangay Arisbi, La Carlota, may gabigid. Toto Ronnie Gordon, check attendance lang Dara sa may Purok Limbo, Bago City, Lado family, kag Umanya family, alin kay Noel Umanya. Kumusta dagali si Bibing, si Laling, kag si Neneng Mogar. Dara sa may Purok Limbo, Barangay Poblasyon, Bago City, kabaloko ga monitor da sila. Cyril Carriado da, may gabigid. Si Divino Miliesa Jr., Christine Mies Villalobos, Alin Marlinco, kag si Hemelin Flor, dara si Escalante. Ispilita family, nagapaurok-urok gid. Dara sa San Enrique, Balinsoy, Balinsoy family. Lopase, Buena Flor, kag Jaime family. Akon Brad si Norman Balinsoy. Yado ko. Kamusta na si Angga da Balinsoy? Emi Esmeralda Dolido da may gabi. Kativer. Wow. Si Labjin Unong Arianzada da monitor gid sa aton. Nathaniel Salhay para sa Barangay Tangob. Si Yuni Onglabe. Oy, si Madam Police Lieutenant Arlene Torendon, my good friend, workaholic, energetic, WCPD head, sang BCPO. Ba, idlaw na ko kay Police Lieutenant Arlene Torendon. Wala kami ka-chika-chika. Marami ko sa balita siya. May balita man siya. Basi ginatago isakon. John Noblesa, may kabida, si Dina Dikrepito, arin na niya. Si Bob Esponha, naga-monitor man sa aton. Salamat kita. Iban karon naman ha, para talaptap. Check na si Aksyon, Dinamoso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon Dinamoso, line number 3 sa report. Aksyon natin, may gabi, please come in. Kada ko sang bulan. Ang newsfeed Action Eric sa Facebook, puro lang niya mga bulan. Oo, gani, mga kwan. Pero, subong wala na kay Diaz. Alin na las 4, tutulas 9, laman kay Ina. Ining super flower blood moon, Action Eric, no? Nga mo ni siyang lunar eclipse, nga to 2021. Di kay Ina, nakita taman sa pila ka mga Facebook posts ang atan sining mga friends, ang atan sining mga action, ang tsura sang bulan, nga do medyo tunga sanag, ang tunga Action Eric, medyo may pula-pula-pula. Subong niya magtanaw ka sang bulan, puti na. Tapos kita mo may may tao gasakay sa silhig, naglamay sa buhok. Joke lang. Mas tingala sila din siya nga bulan nga tanaw yaman. Pero tinamo Action Eric nagakuan man nag-isa man sa trending ini kiti ang istorya dala si sining super flower blood moon. Damo kuno sang mabulagay subong nga gabi. Ay na. Oo, amo na balila bot din man nila gid pangkuha ilaya. Basi isa na siya mabulagay, basi ang kilala. Bot sila na. Bala ka mo daya. Oh, bala ka mabulagay ka mo di ba kamilabot da. Kung effect mo gina ang effect kasi ning lunar eclipse, di comment kamo da kung bulagan kamo sinyo mga nobyo kog nobya dira. Tanawon ta kung anong dalasang sining lunar eclipse. Anong swerte nga dalaya, no? Oo, pero paano yung dalaya rin? Buinas o kung basi buisit? Duwa lang na tawad mo. Buinas o kung buisit? Pero paano yung dalaya ni Action Eric? Yan,
di man na imposible kasi may dala ni siya yung healing Oo. sa tanan, Action Eric. Kabay Kasi ta ba siya? malay ta, buwas, pabugtaw ta, hindi ta nakinanalo sa face mask at face shield. Oo. Kaya nadula na to ang COVID. COVID-19. Mas pagagabra pa bugtaw to mas siling abi si Mayor Bing kasi hindi ko correspond kring ay zero na ang bakulod. Oh, okay. Mas liguro din si mas liguro nga guro si ang city official nga ay kabay pa nga kada adlaw guro kada gabi may amo nang tanin no. Nilo na ikis. Ito damo na mabulagay eh. Tulang ko, pero damo o bulagay. Gani. Pero okay na lang na yan, bulagay ka muna, bahala ka muna. Basta hindi na kami makumpit. si Ojor Limor o taner ga kuan gito ga barangisi gid siya ho. Si Romrom kuan bla Roho listener ta sa siguro ay. hindi mayo na sila. Taga Amiti niya. Abi ko gin bulagan man. Kuya Romrom Roho. Good. Pero nami man aksiyonere kida mo man sa aton nga pamati, especially lang dira nagpadala ka ina sa aton sa green shell. Uy, ka namin sa green shell, bala action din. Nakatilaw gid ko. Halin to sa may Green Shell Association sa Banwa sa Binalbagan nga ginapamunuan ni Mr. Nestor Igang kag Ivan Mardo. Gapamati sa subong gabi? Ayun, sign on to sign off na yan. Ikabay pa nga makapadala sila dasong simana naman, no? Oo, sa naglabaw. Ako, in fairness, actually din, gagamay na pro tambok. Namit yan ikong na-pressure ko pa. Kasi ko si Jomar sa akong nga sir, di pa kubusa kay may harap pa mamakaon. Kanamit kito maganahan ka bla magkaon kay gagman ng todo pro tambok kay action din. Yes. Kabay pa na may kabay pa sa semana may ara naman, no? Oo, ara na dayon matik na. Green Muscle Grower Association sa kay Sir Nestor Igang kag Ivan Malyo. Si Nestor Igang Action Eric mo siyang presidente sa ila asosasyon. Sang Green Shell. Oo. Okay. Green Muscle Grower ang tawag sa ila. Okay. Yamak mo, si Tintay City, sila ka miyembro, sila mag-amot lang sila sa tagi sa kakilo. Hinigaran na sila? Sa Binalbagan. Binalbagan. Maglabay maayo talaga sila, mayo pa eh. Oh, yes. Wala yung problema. Balala ko kay contact na to dayon. Action Eric. Sa totoo lang din, nami ako kinamagkaon. Kay gagmay nam lang iya, blang kwan. Bro, puno, tambok ya. Oh, ano pagid fresh na fresh. ano pagid ko mga dlagko tipo yung mga dlagko kanina action din namis na nga kwan ang dlagko bla lapuhan mo kag asalon ay kampiyon pagid. Wow, kanamit. Nanamnana mo. Nadaran ko kinakakaon. Nadaran ko kinakakaon gina kay do kanamit gibli ko Jom do kanamit Jom aw nya listener ni sa action radyo na padala din ko tumayo niya. Dason lain naman wala labot bisan Green Muscle sila Action Eric. May mga isda man sila. Okay. Ako niya bisan Green Shell gyapon makaon ko gyapon sa semana mo padala sila ya. Abangers na kay ti damo ginay Action Eric kay ti grabe gid sila ka avid listener man. Si Action Boy gani kuno ba dala gani kuno kinapuli. Wow, bongga. Galing kay wala yung paluto kay islinya kadugay man si Mojo man luto man madala na lang kuya. Siya na lang yan nagluto sa iyo. Siya na lang nagluto sa iyo din nagdala-dala siya at least nami kay ikaw gyud magluto. Oo, kag di bala antay Action Eric yung fresh ina ang Green Shell kay halin niya sa aton listener. Pero tigid yung pamati ito nila Action Eric mo sa Action Radio. Kilala nila tanan mo. Ako may kuginto sila pero tudtod lang nami ang Green Shell kina kay katambok kidya. Perfect. Wala kita da, dason? Dason ko no. Lagi na. Dason abi mga dason abi do mga dulo dalag ko naman abi da, nga Green Shell bida. Ara na matik na dahil isa na nakabaldi guro dason. Bisa sa kabaldi ko ang kadako itag tungas baldi bla kada sa bilog yawang ka. Yaw. Magkaon ka baldi ang unod bla ginakihad mo yung sa sundangaw. Correct. Tapos ang isa ka Green Shell, lima ka timo sang kanon. Kanami din daw gali mga kay Jomar to gali kay naging gisa-gisa pa to eh.
Pero kung naginunod yan lang to, abi, kag butangan lang to sang rekta lang kuan, ang butangan niya lang katanglad. Oy, the best ang kanang gagatas-gatas ang yadang sabaw, bro. Hindi, especially pag hindi, kung ulan-ulan, pag hindi. Ay, kanamiton. Sampak, iga aso-aso mo, no? Hindi ka na talahon mo sa kagbutangan mo sa balunggay, kagkapayas. Ay, Wow! abaw. Perfect. Tanglad pa ko, no? May tanglad gani mo na. Na. Tanglad, kapayas, Kapayas, balunggay, kung balunggay. dahon kabuti, balunggay o kung dahon ano ni, ng kahang bla, katumbal. Oo. Ay, at ilunod mo, unod yan lang, kwaom lang iyang shell. Oo, Ay, makanamit pa do. yun, sus. Sobra pa sa manok mga Ay, sus. tinula. The best, basta init-init pa mo na mga, mo naman pagkaon yun na namitan, kuya. Eh, mas turya na di pagka. O, tiyo, basi boss pala sila liwat. Yeah, so doon galing ko lang sa Minalbaga naman si the next day pa. agani Iba pa. lokon ta na kay di ini to ya sila Action Eric na lokamak malin sa Minalbaga niya padulong pa din nila sa Bacolod ya. Sabi nagdulong daw? Ikipagi nila Attorney Doug Pandan. Ay, kaya Tornidab, Kaya galing ka. nagpalapit sila Action Eric kay Ah, Attorney Doug. very Ipamangkot good. nila si Attorney Doug. Oo. Ako nga ako no pero may ginagreet sa Action Radio. Oo. Amo to ang balya nga ti. Was na kabalo nga si Tornidab may shares of stocks di Saxo Radio? Grabe. Naku, Kung mo nang kanya. greet si Tornidab? Oo. Tita Son, gay mahatag naman sila shares nila. Attorney, basi kung makalabay ka to dason, kuhay lang ko daya. Oo. Matik na rayon niya, bantay bala. Nami daw, hindi kuya, bisan 2 pa ka kilo, guro, kulang pa sa ako, kung to katambok. Grabe, no? Ay, sus. Naming turn. Nami turn gidya. Pero Sige na, sige. sara na kayo, nagsulap-sulok-sulok ko. Gani ako Domingo ko, mga actually. Nakatilaw ko to kay na, kadari ka man kay na. Nakanyagaw ka pa. May timiyara mo kuya sa balay, May ara ka sa balay mo, okay. Abi ko kay na, abi ko kay na, kay sa balay mo, kay duwari ka, hapon ka na nag-abot di. Siyempre, ginaglibot-libot pa kami. Gani, ati, pero abi ko na nakahingagaw ka pa kay kinabilin. Why na? Wala na kay Dugi ang bal ni Jumari, Dugi ubos mo kuno mo. Naglain. Naikapaya na pa si Bangsan. Totoo, tawag kinalo, pag bugtaw ko, kanang piyong-piyong di kinao. Yeah. Pag bugtaw ko, may bilin to kay na, daw pulo ka bilog, daw pulo ka, kuhan, ka shell. Binakbakan ko liwat ko, ang kubahaw. Nan, kanami. Kanin ko, di ko jumari ko, Jom, may bilin pa rin, patyon, tara na ng bilin. Uwa kay, kaya Kay kwantifikal na kanugon, Pinoy. basi kung magpanusblaw. Malain ng buwas, oo, correct. At least napuslan kita nagkadto Ubus aton nga mga basta ang tiyan. nagpadala di sang green shell, ubos green shell mo, wag bilin. Oo, kasi kulang pa, joke. Kulang pa gani, basi makapadala ka pa sa simana, no? Oh, yes. Sulapon sa Action Erica. Wala ko sila na challenge. Pabalaon mo gid ko. Wala. Pabalaon mo gid ko magabot kay sigurado na ara gid ko. Oo. Ara na na. Pero tingnan mo na galing ang Action Eric. Okay lang man kung wala. Pero mas maayo kung may ara. Oo, yawat pa man. Kasi tunto rin mo Action Radio. Pero kami yan nagabaton lang kami sa inyo ginahatag. Wala kami nagapangayo, ha? Gani. Nagapabat. Gani kita Hindi na natin yung pakiramdam. Ay laya paghatag ya heartedly given yan. Yes, correct na Action Eric. Di kita Nalipay ba sila yan. na tamyaw lang man yata. Lalipay na sila maghatag nga kung ang ginahatag mo ginapresar manimo ti ara pag ginamian pag ginaslaya. Correct. Kamu ginada Action Eric. Sige, tama na green shield na. So green shell kasi kasi Nagutom chata, na. no? Oo, basta man na. Gusto naman si Mana. Green Sa shield simana na. naman kung magbalik ka, kabay pa may green shell naman ah. Yes. Hindi kita na Action Eric. Kaya ginaingan nyo sa NOCPO ang tanan lang ang mga gun holders Oo. na makigbahin sa patigayuno nila nga license to own and possess firearm o kon LTAP Caravan sa Mayo 28 Action Eric sa public tasa sang Banwa sang Ibi Magalona. Okay. Si tanan pwede nila i-cater provided yung makaparegister nanay sa www.feo-system.com. Tihambal ni NOCPO Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Dunasco, kinanlang na nila magpa-register gamit man ang ilang government ID para Okay, balikan ta si action din na boso sa nautol yung report. Parte ni si LTAP pa, ang wala makaparenew sa nga firearms license. It's time na ni, chimpo nyo na nga makaparenew because may LTAP Caravan nga hiwaton ang Negros Occidental Provincial Police Office. Ibalaon ta kay Action Eden kung saan no ini
kag dinini nga lugar matabo no ang ining Caravan LTAP sang Negros Occidental Provincial Police Office. Kay importante ini sa mga utod naton nga wala pa baka pa rin nyo sang ila sini nga firearms license. Balikan ta si Action Eden Abuso sa iya sining special com sa nautod niya sining report no parte sining LTAP Caravan no kay importante. Action Eden piskamak. Yes, correct, Action Eric. Importante nga makaparehistro danay ha kay wala sila nagabaton sang walk-in. Ti dapat pagit Action Eric magprepara lang sang 900 pesos man para sa neuropsychiatric exam, Okay. kag 300 pesos naman para sa drug test. Ti wala man sila limit kung pilang ila sini nga akomodahon. Ang kutob sa akomodaron nila pero wala lang sang walk-in. Kag ti dapat Action Eric amo na yung mga requirements ang amoy na makaparehistro ka online, may NBI clearance, certificate of gun safety and responsible gun ownership certificate, birth certificate o kon passport, proof of billing o kon barangay clearance, kag proof of income, Action Eric. Para sa mga iban pa bala nga may inquiry or dugang pa nga pamangkot, pwede lang man sila magkabisita sa Facebook page sang Negros Occidental Police Provincial Office. Bali, ikatatlo na ning LTAP Caravan nga ginapatigayon man sang Nokpo, wherein bintaha man Action Eric sa mga gun holders kasi nila kinahanglan magpailo-ilo. Yes. Kasi nila magpaparik-parik pa diri kadto diri nga ahensya pa kadto diri nga ahensya. Ang LTAP Caravan tingog na daya tanan mo kinahanglan yung re-exam, drug test, ara na dira tanan. Na di ikaw pwede ka na to ka parehistro. Parehistro. Parehistro kita tanan. Okay. Sa detalyo karon Action Eric sa previous operation yung ginpatigan man sa aton kapulisan karon na lang sa pagbalik report naman sa diri sa Action Night Patrol. Para sa observation report, Action Eden Abuso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Night Patrol! Salamat kay Action Eden Abuso. Doriabe sitwasyon sa Metro Bacolod ang report kinabatian Bagolanggid. Ginadulong sa inyo sa karawan sang D3 Bayo ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod nga sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon. Unahon ta si Aksyon na Roger Gotiv. Live report gikan sa Northern Negros. May gabi dira sa akon nga mga utod kay Paula kag kay Xiawida. Sa amay ko kay Tawi Amisola, tanan sa Barangay Karumangan, Bago City. Ang panamyaw halin sa kay Pamela Harovel Amisola. Kay Ilino Serna II. Obaws, totoo ninyo bugina, pa, gabugtaw. Winston Golens da, maing gabi kay Ken Alon sa guys ng Tokyo, Japan. Sa Riyadh, Arasilito si Condes. Angga Balinsoy, ara sa Sumag. Agali ka. Nanet Balinsoy Lopasi. Salamat gid kay Bilaong. Mayong gabi gid Hari Kinyosa Hamelo. Sa Sumag, mayong gabi gid Nori Rimitri. Dara sa Kabugwason Mansilingan. Sa kay Kuya Ramram Rohoda, may gabi gid Nanet Balinsoy, salamat gid sa imo dira Lopasi sa pagmonitor, no? Lancy Sevan, nga monitor man sa ato, no? William P. Will sa Bahrain, ara man siya. Josephine Trafanco sa Quezon City. Si Gracil Casusa. Dira halin kay Madaha Gracil Casusa. Okay. Sa kay Ramon kag Lilia Taton, Maninoy Rimo kag Maninay Carita Tampipi, Toto Clark Tampipi, tanan sa Garden Villa, Subdivision Barangay Tangob. Ga monitor gid sa kay classmate ko Merly Dolido Magallanes, Norby Bautista Susan sa Pasig. Kami lang si Nanay Malo Torre and family dira sa Valladolid, sa mga pamilya dira sa Paranaque, alin kay Alex S. Torres ang UK, Valencia Kenneth, may gabi kay Giselle Franco, sang Maaw, Bago City, ara na siya, no? Sige, ari na si Action Roger Goteb, line number 2 sa report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Action Roger Goteb, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please coming. Yes, Aksyon Derek, may gabi sa ito mga kaksyon sa mga balitang sa Derek, diriman sa mga isinad sa kanisiwag magkampain sa mga area. Congratulations, Jer, Congratulations. Congratulations sa ano to? Kabuhi ka na sa turil mo at least nakagawa ka na. Oo, sakto na. Salamat sa mga prayers. Okay, negative na to. Gani ba na? Mula nga sa rin ko ba, mayo ka ng Ginoo nga na kung ba ang kakibang aksyon ni Rector Pertigin. Oo, natural. Makibang kita sang kung ano, wala tayo pagkatapos ito daw nakaginawa na ito sa masulhay. Yes. Sige, ate mo na. Damo mga na-experience sa sining pandemya. Pero sa gyapon, God is in control. Gani man. At least na bakunahan ka na ito daan niya sang kuan niya sang AstraZeneca to, no? Na vaccine na kita iya sa AstraZeneca. At least daw kung sabi na confident ka man lang ati di makadadali penetration mo kasi nabakunahan ka na first dose mo. Yes, correct. So sakto gina kasi daw kita kulbaan. Pante kita hindi kita maigo gid sabi sang daw lala. Sila to lala ng pag-igo kung ano man. Tungod kasi na bakunahan kita ya sang AstraZeneca. Yes. So, subungnya kung niya, kung sa mga, kung nagabiragi niya si COVID, masinabi COVID nga atras. Masulod siya. Pag sulod siya, masilig na yun ang AstraZeneca slawat mo. Dosumbi ba? Dosumbi gurahab siya din Isol sa isol. Okay, expand sirain mo kasi siyempre
Kaya, Surek! Ilang punta ka! Adubog ba? O sige na, kay Chimpo ko. Maoy na yung black ni Eric siya sa sinikabla. Oo. Tama ka balita sa Ayan, siya. Sige na. Lain na kanukantuwas na ko. Balita sa Eric at tumatulong si Watilion sa bypass operation kaya pati kayo sili ng mga hapon na. Mga alaw na 20 taklasang hapon, sinagid nga Mayo 26 sa bahay ng Purokisaan, Barangay Daga, sinansang Kadisa. Uy, nagtira ang ulan, no? Nagulan da? Pagulan? Grabe nga pag-ulan ba? Okay. Ito, pulo pugada, guro. Was, no? Oo. Pala yun, no? Tali, bayan ang ulan, Kaya, hindi na siya kasalir, kasi sige ako, amo na ginapagita mo sa aton nga mga kauturan mag-uuma. Gani. Yun ako, pagsunod na bypass operation, kilala kay Noel Dueñas. Iliama, 41 anyos sa edad, kay residente sa Proconching sa Barangay Daga, Ciudad sa Cadiz. Kinakabig niya isa sa first level individual. Sa report, din na operate niya siya sa Station Project Persecuted sa pagpumuro ni Police Lieutenant Lester Oliveros sa idalo man sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Waki Rizar at sa siningin conduct na bypass operation na resulta na kuhaan ang ining sospitado sa mga ebidensya ang siyam kasasis ang plastic na mayunod sa ginapatihan siya buo kalakip na dira ang bypass item. So, 8 ang actual na pasiya. Ang isa naman ang ginpresentar sa katapos sa station trial sa Sinjura at mong pusher buyer ng polis ngati nakabakal sa iya ng balor 500 pesos na sa dinang sinirek ang amo na druga na sulod sa kapouch na color blue and pink. Lakip na ang bypass money kagigamit man sa mga tapos ang Station Drug Enforcement Unit. So, dito na daw karon ang suspitado nga si Noel Dueñas. Sabay sa Cadiz City PNP kag subject naman nga pasaka ang kaso buwas nga lao sa pagbailar sa Republic Act 9165. Okay. Sa pila pa ginaton sa mga balita action Eric nga ito magiging madulo mga sinima-sinihon, gate pasakaan ng kaso, sinigid lamang aga, sinadlaw, mga hapon-hapon na gate man na patigayon nga mapasaka man ang kaso, batok sa diwatanan sa mga nakalakpan sa bypass operation sa Ciudad San Escalante, hindi pa nakop bala kahapon nga mga lastres pasarot akla sa Procbusay, Barangay Al Poblacion, Lasik lang ang pag-file sa kaso. Matapos sigit operate sa kapulisan man, si Ryan Carnicer, Iruho, 36 años, ginanda. Kaya ang iya sinay nga pasamata sa pagbaligyan sa druga nga si Romel Melgar de la Cruz, 26 años, resident man sa Procbusay, Barangay Poblacion, Ciudad Escalante. Pero nakuhaan nila isang duwa kasi isang plastic na mayunod nga kebo, tagang 500 pesos nga amuman ang na-recover sinita iya nga mark money. So, pasaka na ang kaso kaina sa sininga persona. Sa Ciudad San Escalante, sige po, ipasaka naman ang kaso sa pagbila sa Republic Act 591, legal possession of firearms. At ang ginakop ang malamang na just 45 takla sa tingalikdan niya gabi Mayo 24 sa may National Highway sa Barangay Alimango, Ciudad San Escalante. Yung si Carlo Mides, ilumaton by Tianyo Sigidad. Sang purok waling-waling sa Barangay Balitawak, Ciudad San Escalante, samtang nagpatigayon sa isa ka-checkpoint. Mga tapos sa kapulisan, Ciudad San Escalante sa pagmumuno ni Police Lieutenant Colonel Heljan Bispi na okay na inala ni Kedong Dulog siya kada maliko bala balik nagsakay siya single motorcycle sa dito siya na korlot ng pulis sa inisya ang ginabalan niya ang sling bag ang buksan niya
So, gadwa-dua pa siya sa kuligin. Sugo siya nga buksan. So, pagbukas, may unod gali nga 357 caliber revolver. Wow. Kag may anom ka mga live ammunition. Action Eric ang ara sinisa kay Carlo Mides. So, gipasaka naman ang kaso batok sa iya. Ginin-quiz man siya. Action Eric. Samtang sila sa sagay, ginin-quiz man sa bahin sa nga kapulisan ang nadakpan man kapon sa isa man ka bypass operation nga ginpatigayon sa mga kapulisan sa sunod sa sakay ini sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Ang bypass operation nga ginpatigayon sa bahin sa bayan ng Suneric sa nga Purok Masinulon doon sa Barangay Paraiso sa Sagay nga sa Liin. Mga alas 3:50 tak na gindakop ang isa ka persona na ginakabig street level individual ni si Roy Arquilio Fortil alias Karate King. May 29 anyos sa ginad kag gini siya ang na-recoveran man sang tatlo tanan ka sa siya isang Shabu, lakip na ang bypass money nga nakuha sa iya nga ako ang 500 piso bill. So ini siya ang pasakaan na sang kaso man kay na inquest proceeding. Sa katapusan naton nga balita, sunod sa sagay sa gihapon nati siguro buwas pa ni file ang kaso as siguro filing mga nabailar naman sang PD 1602 kung ang illegal gambling nga ginbayar sini sa mga persona kay once samtang nag-operate sa bypass operation ang kapulisan nalabayan ni sila nga nagatong-it. So tungod sila tigin dakop man sila kag ang gipang dakop mo Sanday Teresita Rivera 47 anyos sa edad, si Ana May Lopez si Gonzales 54 anyos, Rosie Torion Libre 26 años, Melanie Flores Laginario 50 años sa edad, kagining si Florence Arquilio 14 25 años, kalakipman si Mierna Arquilio 14 ini ang legal sa pagdaron kag residente tanan sa Purok Masinulon doon sa Barangay Paraiso, Ciudad Sang Sagay. Ini silang nanakpan nga nagatong-et sa area na sa pinangbit-bit man sila. Okay, balikan ta si Action Roger Gutib sa nautol niya sining report. No, by the way, may nga dira kay Vanessa Mayo sa Minnesota ga monitor gid diri sa aton kag si Materesa de Rocky araman no ga pamati sa aton ang aton soke man dira sa Chicken Hotel si Nong Vicente Similiano and Company kag ang mga membros ng Operation Tulong Task Group, mga taxi driver naton nga monitor si Nonoy Gumanggubat and the rest no sa aton nga mga taxi driver nga naga-monitor gid. Even ang mga police station aton diri sa Bacolod ga monitor man sa aton sini nga pagpangalagad ang ila sini nga mga patrol car. Balikan ta si Action Roger Gotig sa noto niya sini nga report sa talas-pusa sa aton sini pangalagad. Action Roger sa report, please come back. Yes, actually, nagtinig sila nga mga nakalanakpan, di kayo na wala mo ni may nga file ang kaso, pero laban-laban, filean, gini sila sa regular filing. Ito na po, nagitapos sa Manila ang reglementary period of detention. So, muna nga, sumadoro ng report, balita, lagi informasyon, direkta diri sa may siyudad sa Cadiz. Kaya nakita lang kami ni Miguno na manggubat na sa ISM, pero sugat na ilang salakyan ang ako nga gina-drive nga Isuzu D-Max nga bago-bago kita mo nabungguan niya pa nga nga taxi nagliko gulpi liko mo kita na ita galing kay nagsugatan na ita liwal na kita na muna liko mabakal ta sang imo imo nga taxi nga bago parang makabiyahe ka bilog nga Negros Occidental para nga maupawan ng mo kagwapo. So, tamyaw makita kay Ma'am Judy Delmo, kay Ma'am Mercy Flores na sa Hong Kong. Kaga tamyaw kita sa Eric Sumayki po mati kay Kamadali Diaz kay Mr. Jonathan Diaz.
Amo nga to sini nga matulong nga report. Balita kag informasyon dari sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental una sa balita una sa aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina si Roger Gutib, live report gikan sa Northern Negros. Ang mga report na aksyon na Roger Gutib giradulong man sa kalaman sa sanga. Banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita Barniso. Sir, good evening. Monitor ko sa aton si Police Lieutenant Colonel Barniso, ang mapisan. Isa sa mga papisan nga opisyal sa PNP, si Police Lieutenant Colonel Barniso. Uy, si Kuya Ed Lumugdang, may gabigid. Kuya Ed Lumugdang kay Madam Karen da, mayong gabigid ha. Sa mga kuyas ta sa Bacolod Eagles Club, may gabigid ha. Tami ako na si Papa ko Edmundo Claridad sa Tabunan, Bago City. Alin kay Edeline Labrador Claridad. Alin sa report na aksyon na Roger, si Aksyon Percival Binemor, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Percival Binemor, line number 3 sa report. First, may gabi, please come in. Mayong gabi Aksyon Eric kaga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol sa gihapon Aksyon Eric no. Ang Castillana Police Station naga-conduct sa gihapon sa ilang operation kag libot-libot man ang aton nga mga patrol diri sa Banwa sang La Castillana sa sining inuras aksyon na Eric. So ang operation kag ang conduct sang curfew ginapamunuan ni Police Captain Rodion Daryl H. Nigos kag subong man ang aton nga mga alert team aksyon Eric. So malinong kag matawhay diri ang Banwa sang La Castillana kag wala gid kita sang nakita diri nga mga tao nga nagalakat sa may sulod sang Banwa kag ilang bilog lang ang mga motor nga
dalagan sa mga mayor nga dalan diri sa Banwasang La Castellana tungod nga ang iban hang guwa sang ilang obra ay labi na gid nga obra sa Central, so diri Gapuli La Castellana. So amo na ang mga alagi kag pululi aksyon na Eric, no. Sa bahin naman sang operasyon ang La Castellana Police Station naga-conduct subong sang isa ka bypass operation dito sa may barangay Manganoy. So ginakumpleto man aksyon Eric subong tinion ang himo sang dita, no, kag naga-inventory ang aton nga kapulisan sang isa ka bypass operation diri sa may Banwasang La Castellana kabahin sa barangay Manganoy, Banwasang La Castellana. So ang suspitsado, no, wala hindi pa gid man kumpleto, pero ang suspitsado dire nga ginbaybas ang aton nga kapulisan isa ka 34 anyos nga ginilala kay Ranjit Rico Tiamsing, no, kag pumuluyo man sang barangay Manghanoy. So kumpleto naton ini ang inventory sang aton kapulisan tungod nga madako-dako ini ang na-recover sa iya, kag may ara naman siyang na-recover sa aton kapulisan action Eric sang armas sa luthang. So hindi pa ma-determine kay ang aton nga kapulisan ato pa sa unan kag naga-conduct sang inventory sang aton nga kapulisan, kag ara man ang barangay official sang barangay Manganoy sang among barangay action Eric. So kumpleto untay ni kag dalon sa pila ka mga public affairs program ang operation sang aton nga kapulisan sang Banwasang La Castellana, no, sa operation sang drug bypass operation sa barangay Manghanoy action Eric, no. Riktaminti kita nga naga-live report diri sa may police station sang La Castellana action Eric, no. Mayang gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chanteria kag Honorable Kagawad Jeffred Sabanta. Ang inyo ka aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon Percival Villamor. Ang imo sining report ginadulong ni Mighty C. Mighty C. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri
at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto
kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa mga balikan ta sa aksyon na Eden Amoso. Nagabi din kay Rosemary Yanson Ungko and the family kay Toto JP Ahena. Tamihan na si Kagawa Diyos Coro. Selva sa Barangay Zone 5, Morsha. Maninay maig maninay chari sa labasyon da may gabi gid ha. Kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dara sa Barangay Minas si Palay dira may gabi gid kag amuman kay Juliet Sierra frontliner. Balikan ta si aksyon din Amoso sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon na din sa balikan report, please come back. Action Eric Bulubanta 20,000 pesos nga valor sa ginasuspetson Cebu nagkuha naman sa 2 ka mga persona sa Barbas operation nga ginpatigan sa Police Station 6 sa City Heights Subdivision, Barangay Taculing, Syudad sang Bacolod. Ang subject sa operasyon amoy ning si George Ramos, legal ang edad, kag residente sang amuman nga lugar, kag arestado man ang isa pa ka persona nga ginkilala kay Roy Aguilar, residente sang Barangay Tangub. Sunod kay Police Station 6 Commander Major Leo Estopa, si Ramos ang isa na kasemana gina-surveillance bukod man sa mga report ng ilan na baton sa baligyan na isang droga sa sulod man sang subdivision. Dugang pa, si Ramos ang napriso na anay sa sang 15 katuig bukod man sa kaso ng murder kag nakuha sa ilang duha ang 12 tanan ka magagmay nga heat seal transparent plastic sachet sang ginasuspetson Cebu kag iban pa nga drug paraphernalias. Balita din sa patrol ang ka-action ni Action Eden Amoso. Una sa balita mas aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat kini Action Eden Amoso. There you have it. Agabugusan nga pagpangalagan sa Action Night Patrol program Miyerkules. Nga edisyon, mahalik ini Buwas Webes. Nagabi nila kay Toto Jose Heherson Lapinig Junio and family dira sa Granada. Ka-monitor sila, no? Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sila ba ng Action Night Patrol program, kita magatakop. Atong sila nga mga patrol unit reporters in action. Ang nagpangalaga yung gabi sa Action Eden Amoso. Back to back, action pa pang Nixon Tahom. Roger Gutib, Percival Binamor, News Center, Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer, Henry Spolgar, Backup, Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Keen, Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Silad sa Bago, si Broadcast Engineer, Edward Barico, Back to Back kay Security Guard Rene Cordova.
Sa kasama Station Manager Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang kurman Action Night Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin sa pagtulog, magpangamuyo, sayo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sang Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,